wathi laa mntu le nto yonke uyicinga ingenzeka. Khawuza kule stage Simanye basikwabeleni uSimanye. Yonke le nto ngengekho ngaphandle kwakhe. Ngengekho yonke le nto ngaphandle kwakhe uSimanye madoda. Siyakulela Simanye. Kukumfa thanda uveza ulwimi xa edlala. Kanithule nonke. Kukumfa thanda uveza ulwimi xa edlala. Xa umbona uba uyadlala, umbona apha ebusweni. Mjonge, awukadlali iza. Khawukha abadlaleli. Khani iza. Hayi. Hayi. Asikalibona olwimi olu. Akakadlali. Akakanyonyozi. Italente engaka madoda. Kukho abantu abalapha ezantsi abafotayo abasincedisileyo uba le show ibe reality. Mfoti zama nje. Pictures zakho khawukusta kapha abanosizwana khawuma apha manje abanosizwana kodwa and ukhona pianist yam ndiyayibanga ke igama layo nguThami. Please come on stage. Jamisa Ushoni. That's true. And then last but not least, we have Samkelo Mtolo, Ukuzinja. So masibizelini ilizwi lombulelo ngelixesha basatshoyo. Ndifuna uthandaza kuyo le nto. Yazi ndifuna uThixoba omkhulu awuve nomthandazo. Ndifuna uwenza ndidlala ningayeki mani. Cela ilizwi lombulelo kwinkokheli yethu eyasinyamezelayo. Wamelani ke khathisa kancinci nje ningayeki. Ithi kodwa ndinthemba. Inkokheli yethu madoda yasuka nathi behlale emahlathini. Behlale emahlathini ngasewusu. Banyamezela imeko kuze sonke sibe lapha. Behlale emahlathini ukuze thina sibe lapha. Banyamezela into ezininzi. Sivuka phambi kwabo, si-organize phambi kwabo, sixabana phambi kwabo. Siyo yonke into esiyo ngenxa yabo. Phambi bathethe ndicela kwakunetha noDebe ngenye igame ishow abantu begoduka ishow mama. Ngala show kwathiwa ndiyi-MC. Ndima phambi kwabantu ngelaa xesha abantu kuyanetha. I-generator ayivumi udlala, isound ayivumi. Funeka ndime phambi kwabantu. Intloko yakhe ijonge ezantsi. Unexhala. Jikeliza ngoba lapha ekhaya ubuyisa umntakwethu lona ngale minya namhlanje ivumile isound. Akho nto zawuphinda uyiphathe wena hlala kutsho mna othe wena uba uyeni isound uthi kutsho mna ima kutsho mna ndifuna nibe nepicture yabo bonke babantu. Elilizwi lombulelo lizawutshiwo inkokheli ugqiba kwayo. Ndifuna uthandaza kule sound, sigodusane kule sound. Nkokheli yam khanihle kancinci khawutsho.
nenza inkwenkwe le nto. Ningazimameli zonke into ezithethileyo, iyatotha umthetho wayo. Ithe idiphu. Deep. Kodwa ke thina sithi ngundipha. Balawundini mandithi uya namhlanje uba mandithi kuni natsho ke ntozini nithe thande kuhle mani namhlanje nanga kumhla kuse-edeni le inidibanisileyo namhlanje njengantlangidlolo ndizawuthi kuni okona kuyiqulathileyo nina nikayazi kodwa ke kuba amangomso la bakhona bazawuba khona ukuze elo ngomso elo okuqulathiwe kulo babe bayawucacelwa kulo. Kuthiwa mandithi kuni izinto zini le imini beyimini yemini ngoba kaloku nina nithe kuko konke beninako nakubeka ecaleni ukuze namhlanje sibe sawuthithande ngolu hlobo. Siyazi ke manje kuyo yonke into esiqolethwe yiyo esikhungethileyo ukusombawo phezulu ongumhleli wengqondo lethu, ongumhleli wekusasa lethu, ongumhleli wazo zonke izinto ezenzekileyo ezenzekayo nezisazenzeka kanjalo. Babulelwe mani bonke abangabathatha inxaxheba kuyo yonke le nto besingayo namhlanje. Owam umsebenzi ulola gqithi uba ndithi kuni malawondini emaphango made nje kungoba ayanyelana. Nindivile ne? Ayanyiselana, ayanyelana. Sizelwe hapa ke kwantu thi ubukhulele kwa-5 uzaba nengxaki. Kagai. Andizakuba personal bethu. Ndifuna nje uba kule mood yeshow nam. Dala le nkwenkwe izityela ithekwa. Bethu nani nincane zonke into zenu mane nazoba lapha phakathi kwethu namhlanje. Loo nto isenziwa kukuba umbono lo niwubonile nawanga njengakuqala. Bekuthiwa bakuqala kwathiwa kwishow yethu yokuqala kwakunetha xa ukhona usisi sihlala simane sibalisa ngaye siyihleke not kuba kumnandi. Yagcwala intente yawakhongozela amanzi kwathi xa igqithayo yena yawagalela kuye onke loo manzi lawo. Kulapho sisuka khona. Bona nomama kayofi apha ephuzwa inoba phuzwa kayi-12 ezidleleni. Abazali bakaSimanye babe lapha the last time. Sathi sawufelwa i-generator badecide into yoba kwishow elandelayo bazasinika i-generator. That's the type of i-community esinayo.
andizilibalula ngamagama mani nonke niyazazi kodwa ke endinikiweyo yile nkwenkwe kuba mandithi siyabulela mani nangamso kuthiwa ke yivisionary le ligqirhakazana lethu ke ngoba ingxaki yoba beligqirhakazana yinto yokuba ebetheni zaba yi-supporting act nelilizwi lam lihle ngala language yakwa-7 uye wandipurpaya wandenjeshi akunani ke ngoba ndithi nonwabile nizandifumana no-next time around kandiphakamiseni makwedini mani ndandikwazi uyenza lo yima kwedini inkwenkwe wena ningayekudlala sidlalele phansi umculo sawunikwa ngumdali ningawuyeki sawunikwa ngumdali sigqobeni nje inhloko zethu Thixo uba omkhulu ngale nkulukaSirayeli siyabulela ngazo zonke intsikelelo osinike zona sibulela ngoba lapha sibulela lentsikelelo yokuba ne-community Thixo uba omkhulu yiva izikhungo zethu xa sicela kuwe ungalahlani sicela kuwe amandla okubambana okugcinana yenza ngokusemandleni akho soloko sizisihlobo soloko silusapho leminye namhlanje ibe yimpumelelo hayi ngokuceba kwethu konke okwenzekileyo kuye kwaba ngamandla akho yiva ke bawo xa sikhala kuwe ukhumbula lapho sisuka khona khawujonge imizamo yethu Thixo uba omkhulu khawujonge ukuwa nokuvuka kwethu ngokucagoca inhliziyo zethu ujonge iminqweno yethu konke sikwenzileyo bonke abantu abalapha siye sathi xa sicebayo sathi mabakhumbule namhlanje uba wena Thixo uba omkhulu uye wasinika leminye namhlanje wasinika amazwi wasinika ingqiqo yokukhomboza ezingqondo yokudibanisa umuntu lapho siyimisebenzi yezandla zakho sizizimvu zakho isicelo sethu kuwe sinye asifuni igolide asifuni imali sicela usinike ingqiqo yoba zizicaka zakho yonke imihla yobomi bethu sikusebenzele sakho ukuvungana wakho Yehova, we are the sheep of thy pasture, we are the work of thy hand. Forsake us not, please, at this most faithful hour. So every word, every song, every voice will say, Hallelujah! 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 Kaninyuke manomandulo khawuze lehathi akayiwani khawuze mandulo khawuze man kayiwani khawuze
mandulo man. I'll stick this up.